Изге Коръәндан аяттар укып, Аллаһтың исемен телгә алып үткәргән һәрбер сара мең насар мәҗлестең гөнаһын юер, ди дин галимдары. Күптән түгел Өфөнең Башкортстан сәскәләре биттәһендәге осрашыу да һич шикһез йөрәкте сафландырып, уйҙарҙы ипкә килтереүселәрҙән булғандыр. Сөнки башынан аҙағынаса ҡыҙҙар Аллаһ ризалығына ирешергә булышлыҡ итеүсе ғәмәлдәр тураһында һөйләште. Баш ҡалабыҙҙың әүҙем мөслимәләре, психолог эшҡыуар Ольга Дмитриеваның, ислам нигеҙҙәрен уҡытыусы мөғәллимә Ләйсән Бахтиева менән берлектә Telegram каналындағы хеҙмәтенә байҡау яһап, иркен студияға йыйылған ҡыҙҙарҙы изге эшенең тағы бер яңы йүнәлеше, потенциал курсы менән таныштырҙы. Был үҙенсәлекле проект гүзәл ханымдарҙы рухи үҫешкә, уңышлы эшмәкәрлеккә өндәй. Ике аҙна эсендә төрлө белгестәр ҡыҙҙарға иммунитетты нығытыу, дөрөҫ туҡланыу, юғары зауыҡ менән кейенеү буйынса матур кәңәштәрен еткерер. Шулай уҡ йәш ханымдар хәләл финанстар, социаль селтәрҙе алып барыу буйынса ла бихисап файҙа аласаҡ. Һәм әлбиттә иғтибарҙың үҙәгендә дингә бәйле һорауҙар булыр. Бик матур спикерҙар, һөйләгән хәбәрҙәре оҡшаны. Өҫтәл әҙерләгәндәр, уйындар әҙерләгәндәр, бик матур танышыу алып барҙылар. Беҙ ихласлап таныштык, һөйләштек, бик күңелле булды. Ҡыҙҙар барыһы ла әүҙем булдылар. Хатта күлмәктәрҙе лә бер төрлө итеп кейеп килһеннәр тип әйткәндәр. Ана шуныһы ныҡ күҙ ҡыуана шул матурлыҡтарҙы ҡарап. Шул бик ҙур рәхмәттәремде еткергем килә ойоштороусыларға. Рәхмәт. Бүгенге ошо матур сарала мин үҙемә ниндәйҙер белемдәр алдым. Мәҫәлән, ислам өлкәһендә финанстар тураһында ни өсөн зәкәт, ни өсөн садаҡа бирергә кәрәк һәм былар нисек һинең тормошоңа ниндәй әһәмиәт бирә. Уларҙан һуң нисек һинең финансияң да үҙгәрә һәм тормошоң да. Миңә ошо тема мәҫәлән бик ҡыҙыҡ булды һәм тағы ла спикерҙар араһынан миңә визуализатор темаһы, үҙеңдең социаль селтәрҙә нисек матур итеп блогты алып барыу темаһы оҡшаны һәм тағы ла билдәләп үткәм килә, ул стилист мосолман ҡатын-ҡыҙҙарына ниндәй төҫтәрҙә, ниндәй фасондарҙа кейенеү тураһында ҡыҫҡа ғына ниндәйҙер һөйләшеү булды һәм был бөтә темалар буласаҡ курста төплөрәк, яҡшыраҡ өйрәтеләсәк. Өммәтебеҙҙең биҙәге эшйыр ҡыҙҙар, нәзәкәтле әсәләрҙең, бөгөнгө көн теле менән әйткәндә спикерҙарҙың сығышы һәр береһенең күңеленә хуш килгәндер. Сөнки был мәжлестә күҙгә-күҙ ҡарап танышыуға, уйын-көлкөгә, хуш етле сәйгә лә урын табылды. Бүгенге саранан бик ҡәнәғәтмен, сөнки ысынлап та күп кенә ҡатын-ҡыҙҙар араһында әлеге көндә дингә ҡарата бик ҙур ҡыҙыҡһыныу бар. Үҙем мин 18 йәштән, 12 йәштән мәктәптән алып намаҙ юлындамын. Күберәк асыҡ саралар булһын, кемдер дин юлында, ниндәйҙер ғилем бар, кемдер әле ул юлға тормаған, ләкин ҡыҙыҡһыныу бар, күп кенә һорауҙар бар ислам тураһында. Беҙ бит инде күп кенә нимәне белеп еткермәйбеҙ, хатта дин юлында булһаҡ та ул белемде бер яңыртып торорға кәрәк, илһамланып торорға кәрәк, иманды үҫтереп торорға кәрәк. Һәм әгәр ҙә шундай асыҡ саралар күберәк булһа, дин юлына күберәк кешеләр йәлеп ителер ине. Шуға күрә үҙем дә шундай сараларҙы күберәк ойошторорға тырышасаҡмын, үҙ ҡулымдан килгәнемде эшләргә тырышам. Аллаһ Тәғәләгә ғибадат ҡылыу, ул намаҙ, зәкәт һәм башҡалар ғына түгел, ул беҙҙең һәр көндәге тормошобоҙ,
эшебез, хатта ашаганда бисмиллах дип әйтү, ул да гыйбадат кылу, консультациялар үткәрү, үз эшеңдә эшләү, әгәр дә яхшы ният белән эшләнһә, Аллаһ Тәгалә ризалык өчен ул да гыйбадат кылу. Шуны үзебезгә белеп, төпләп йөрәгебезгә индерһәк, шуны сынап та безнең һәр адымыбыз гыйбадат буласак. Курстың исеме үзенә үзе җавап бирәдер тием. Потенциал. Хәзерге заманда һәрбер катын үзенә һораулар бирәлер. Мин кем ул? Мин нимә өсөн? Өммәтемә нисек файда китерә алам? Дигән һораулар туалыр тием. Мин дә әле һаман да мин кем ул? Минең потенциал нимәлә дигән һорауларга җаваплар эзләйм. Һәм ошо курста иншаллах ошо һорауларга җавап табырмын дигән өметтә каламын. Аралашкас, миндә ниндидер энергия туган кебек булды. Ниндидер мотивация туплап кайткан кебек булдым. Әле минең шул эшем бар әле. Әле менә шул эште булдыра алам дигән югары кәеф менән кайттым ошо сарадан. Үз кабыгыбызга йомылып, берәм тырагай түгел, ямәгать менән көслебез, тине үзенең сыгышында Ольга Дмитриева. Милләтебез, өммәтебезнең һәр вәкиле шуны аңлап, бердәмлеккә ынтылып, гыйлемен арттырып, ихлас тырышлык менән адымдарын тик күркәм гамәлләргә, уйдарын изге нияттәргә генә юнәлтеп яшәһә ине. Илаһи, амин.